Gunung ini berkat lagi. Lagi lama ban berkat lagi baik gila lenti di peteng gila. Hadian Arphuwei Sngi kajinga Shong Kalan Mungor kino hikai SSA ki badan hapo kaseng All Meghalaya SSA School Teachers Association haga sngi ningkong kilapin bena ban weng no shipor ya kajinga ki kaba kilapin long Hamadan Malki. Ya kani lapin bena do President ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ba Peter Terniang hadin kajinga kendo ya ke Menteri Sarkar ka badiru kanong aktin ka Sarkar MDA ka kong Amprin Lingdo. Kaling jumpa di kai SSA na ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ngila syong hang te hamalki playground nadu ka sitrik jong Oktober hadu kan kasngi ti hakan kasngi ka pa Arphuwei jong benai Oktober na kaling ka sarkar kala khot yagi bangwane kren but banyak penbej halor kani ka jing syong kalai mungor ka jongi ka bangem simla puan ti na kaling sarkar hadien bangilaya syong katu kani but Commissioner Secretary dekat badikong apren dengdo kibadan kibalaya wan nakali kesoka kila kular scam hangi kini kai baru jangka jela Meghalaya ba kin ay kini ka Hansman kumbang gila dawa Henry nakadaw ka jingdon jangka nika model code of conduct hapo ka jela nakaliang kasokar kamla aban announce kamla aban petip katnu kan ay lani lanu kan ay ti halor kini nakaling jungi kinuikai ngilawan hang dia bani perkat kam berki tingis sungu sikari ba kasokar kala sngo kala sngap ya kini kijing dawa kejungi hadu kini ka klimat nakaling kadaw nakaling jungi kinu yalam jungka All Meghalaya SSA School Teachers Association ni pentip sia ki para nikai bar kho jongka jelahi berkoi ba yang menta kajungi ki kajungi nadu kani ka jenmet min sange no iswa Habakran cikrat patai kubor uba Peter ulang bakadaw baki wengno ya kajinga ki kadai hadian baka Menteri Sarkar kong Amprin Lingdo kala pentip syaka association baka sarkar kala minjur ya kajing dawa jong kino hikai SSA uba Peter ulay thu bawatla ka Menteri kala pentip baka sarkar kan pinurlong ya kajing dawa kino hikai SSA henry namar batray kam ka Model Code of Conduct namar ka election sitting semoy hakam begre constituency ke sarkar kamla ban pentip hadu katnu kentiu tulap badlano an kentiu